Teliamura bwkhaste gana Krishnapur Bidhan Sabha kendroni kwbangma amchaio Motha bodol yakarmani nukjakha. Kokti salo teisa Montri Bikash Debbarmani logi amchai tei hangkorthaini BJP naikolnaini yak romwi kaisa pandani bisingtwi 37 nukhungni khorok 90 lukurok Bharatiya Janata Party ni bana romkha. Kwtalrokno lamsomung yapharkha hasteni Jonojati Kalyan Tangbedekni Montri Bikash Debbarma. Bo aro saklaikha, tabukni jorarogo BJP bodol joto thaini lukurokno naharwi samung kwlai tongkha. Aborokno nugwino joto haste gwnangwino kwbangma thwngkwrwng bodol yakarwi BJP bodol bai gwdal tongkha. Kokti salo a pando montrini obo hai kok khwnawi saimankha, kaham samungni bagwi kaisano naikolmung Bharatiya Janata Party ni haphang. Mothani kokrokno sana phuru Montri Bikash Debbarma sakha, joto hasteni lukurok Motha yakarwi BJP bodol bai gwdal phai tongkha. Tini 29 Krishnapur Bidhan Sabha ni bisingo 9 number vote Rongia Tila o 37 family ni 90 voter Tipra Motha yakarwi tini BJP o jotono borok tini jogdan khaikha. Agami dino teibo jogdan khainai sara Tripura rajyo Delhi, Delhi no norok jotono saimano tini BJP o jotono phaibaio. Agami 2024 o Lok Sabha o duita seat chwng Narendra Modi ji no upohar rinai tei bwskango birodhi sunyo khainai. Hambai. A salo Montri Bikash Debbarma saklaikha, phai tongnai 2024 bisini Lok Sabha chongmario ha kotorni Montri bokhorok Narendra Modi no sorkar yapharnai hwnwi samani bo nukjakha Montri Bikash Debbarma no. Bureau Report, Kokkhorang.